Djasabra ku a pasa, dia 18 di sèptèmber, SIMAR a firma un protokòl di kooperashon i nos a firma eigenlijk ku dos kaminda. Nos a firma unu ku SIMABO, ku ta Sindikato di Maestro di Boneiru, i e otro nos a firma ku USIBO, ku ta Union Sindikal di Boneiru. I nos por bisa nos ta hopi kontentu ku esaki, pasobra ku ya ku e firmamentu aki nos por interkambiá konosementu, eksperiensia i fasilidat. Pasobra nos tur sa ku aktualmente na Aruba nos ta pasando den hopi reto i tambe den enseñansa awor aki nos bai tin un inovashon hopi grandi. I si nos tuma nota na Kòrsou, na Boneiru, aktualmente tur skol einan ta kumpli ku e rekisimentonan di Inspectie van Onderwijs di Hulanda i tur tin un evaluashon di ta bon. Anto nos por bisa ku esaki nos por interkambiá informashon ku nan, eksperiensia i konosementu, pa ora ku nos tin ku bai kana e kaminda di inovashon i haña konosementu di nan. I nos sa tambe ku no ta solamente den enseñansa mester tin inovashon, pero si nos wak e landspakket, e ta papia di diferente área, finansia, kuido, ekonomia. Anto nos a bisa dor di firma e protokòl di kooperashon ku Union Sindikal di Boneiru, nos tin einan tambe ku nos por yega na diferente sindikato pa haña di nan tambe konosementu i eksperiensia. Dus nos ta hopi kontentu ku esaki. Naturalmente, no solamente boso, pero otro sindikatonan tambe a kaba di yena aliansa, firma aliansanan ku otro sindikatonan. Komo sindikalista esaki ta hopi importante tambe, pasobra bo por kompartí informashon. Esei ta bèrdat, no ta no solamente FTA tambe a firma i nos por bisa ta danki tambe na FTA, pasobra ku pa basta tempu kaba SIMAR ku e sindikato na Boneiru no tabata tin hopi komunikashon ku otro i SIMAR tambe a wòrdu invitá na e kongreso ku tabata tin di FTA i einan nos a ser konosí ku nan i asina ei nos por a papia ku otro. Nos a sali tambe na bin bishitá nos kinanan i asina nos a bisa, pasobra antes kaba nos por a komprondé ku SIMAR semper tabatin un bon kooperashon ku e sindikato na Boneiru i ora nos a bisa no, nos ta hopi kontentu i awor aki ta e momento, mirando ku nan ta na Aruba tambe, pa e ora ei nos bin ku e protokòl di kooperashon pa nos por traha huntu. I nos ta bisa no ta solamente ku Boneiru, ya kaba for di basta tempu e direktiva nobo di SIMAR tambe ta trahando ku e sindikatonan na Kòrsou, ku e sindikatonan na Sint Maarten, pero nos a bisa tambe awor aki mirando ku nos tur tin e inovashon aki, nos tur ta den e koho, nos tur tin e landspakket i nos tin Boneiru ku ya kaba a pasa den sierto inovashon, anto nos a bisa ta hopi bon pa bin ku un protokòl di kooperashon pa nos por fortifiká nos mes i yuda otro tambe.